Oleh Pak aku kini ketua kami dah jadi pagi adalah pagi deka bakal konyo sabui ala tuanku. Oleh nana jadi tanya de adia kalabake kami dola kami koda jadi tuang kubilo kola manjamu. Adi akan nuang kami kali duduk adi do kampuang dalam kota di keurang awaka suki tinana angke pangulu. Adi akan luang kami duduk di kampuan dalam dola dalam aku dapat tanya dola wadia wakato itu.
dan basi tumpu orang salah datang ade ati ayurang bisa dikato kami edo kami sudah talanyo nanti anca edo lai ati abado tanyo lana konta na suku ana capek bisa tibulia na atau oleh cukup sakian kami kerana bisa dikato dagang edo dagang salah kian dulu ganti bagara jera tantang itu
Yan ah.
Oleh mandangan undian dolawati abali abatima Odara didado doladado baladago dodago Ay mandangan undian iolai bali abatima Odara didado iolai baladago dodago Tadi malam di mahajadi masalah oh tantang pagar dalam langit dalam daun oh wajahmu dulu berseri-seri oh tantang masalah dalam langit dalam daun
Oleh Allah tade ade adia bali abatimba Okato kami edola kami sudah tak layu Allah tade ya Allah kepada timba Okato kami ya Allah kepada tak layu Nanjadi masa dolawalah derang abisati masalah sopir dolelamu jodoramu ramu jangan masalah ialah kurang bisati masalah sopir ialah jangan ramu Oleh kami mana bawa katu kau sambil aku akarera haria banyak makelo joleku kami mana bawa sambilan puluh oleh ini dijali anak kota
Ang totoo ko, ilagay ko yung mga